Пӗчӗккисен ҫан-ҫурӑмне тӗреклетессипе, сыпӑсен хусканӑвне вӑйлатассипе кашни ача садӗнче тӗрлӗрен тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ачисене фитнеса ҫӳретеҫҫӗ пулсан, теприсем ташлама вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 165-мӗш ача садӗнче вара иккӗмӗш ҫул хатха-йога кружокӗ ӗҫлет. Хатха-йога паллисемпе ирттерекен гимнастикӑна ачасем хаваспах пурнӑҫлаҫҫӗ. Аслисем пурте тума пултарайман хӑнӑхтарусене шӑпӑрлансем туххӑмрах пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсене ытларах кӗлеткене тимӗр шапа, тинӗс ракӗ евӗр хуҫлатма килӗшет иккен. Эрнере икӗ хутчен йогӑна ҫӳрекен арҫын ачасемпе хӗрачасем ҫӑмӑллӑнах хуҫкаланакан кӗлеткепе мухтанма пултараҫҫӗ. Хусканусене пӗр тертленмесӗр тӑвасси тӳрех пулмасть. Паянхи кӑтарту – кӗлеткене тӳрӗ те тӗрӗс тытма хӑнӑхтаракансен ҫур ҫулхи ӗҫӗ. Ачасем кружокра ҫур сехет мӗн тунипе ашшӗ-амӑшӗ те паллашма пултарать. Эпир те, ачасен амӑшсем, ҫак занятисемпе, ҫак занятисен усӑллӑхне хамӑр ҫинче туйрӑмӑр паян. Питӗ кӑмӑла кайрӗ садикӗн физкультура инструкторӗ Наталья Владимировна питӗ кӑмӑллӑ, питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен педагог. Кашни ачана хӑйӗн ӑшӑ кӑмӑлне, хӑйӗн хастарлӑхне парать, пӗрмай пулӑшать. Кунта вӗреннине ашшӗ-амӑшӗ килте ачисемпе тепӗр хут пурнӑҫлать. Аслисем те, пӗчӗккисем те ҫак хӑнӑхтарусем хыҫҫӑн хӑйсене ҫӑмӑллӑн туяҫҫӗ. Чунра та лӑпкӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.